bou edde zamai duní zonoré filimor mazé dehá giyé dé, héndilla hálot ókkol aijja real history Rohingya koumor manúic ókkol Malaysiar mazé goríyoré deháiyo dé, ze jinísor hoibár honó. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Duniya gagora asó dé Rohingya bái boináin, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ekkán Rohingya báindoré bicí zoruri hálotoré zanai dibolla bóli kucíc gorómor. Hodún Rohingya báinde Malaysiar mazé uggúa femili wala Rohingya báiyoré zane mari félaiyé, ziyán tuáñra social mediar mazé deikkó dé tákibo. Manúic ibáre bicí zulum goijjé, ze zulumor cima nái, hondilla gorí maijjé dé, endilla hamín Rohingya koume aijja Malaysiat goijjé dé héndilla noó, héndilla hamín Saudi Arabor mazé yó Rohingya ókkolé goijjé dé asé. Ziínor zoriya femili tobá ói giyé goi, héndilla zindigir ziyólo zaga foijjé dé héndilla femili ókkol asé. Aijja 2025or mazé Malaysiar mazé goijjé dé yíanoré háillaga Malaysiat goré bóli héndilla nobuzíyo. Malaysiar mazé uggúa Rohingya báiye sur goijjé bóli hoóiyoré híbaré boóut dhoilla toziya diyoré zane mari félaiyé. Zedún añára dec ókkolor mazé así, añára hé decór kanun híinoré kanun hísafe añára nomani. Honó uggúa maincé hosúri goríle kanun yíanoré nize baze átot loiyóre nize kanun solai hé manúic híbaré sáza dibar kucíc gorí. Ze zeçé asó, hé decór kanunoré maniyoré, hé decór kanune zendilla saá, héndilla hár uggúa hosúri goijjé dé maincóre hókumotoré gosái diyoré, hókumote fáisala goré dé, yíanor tuáñra entezar goríyo. Thiañ sur goijjé dé yíanor proof fán loi hókumotor zodiyóre aijja gosái dito bóliyoré, hókumote híbaré zendilla sáza diya foré, héndilla sáza diyoré, híbar ze hosúri asé, hosúrir sáza di zaito. Manúicoré zane mari nofélaito. Nize baze, górot mazé, hókumot banai, kanun banai, ziyólhána banai, héndilla maincóre sáza diyoré, zulum goríyoré, zane mari félaiyé. Ze manúiccúar thiañgín suri óiye, hé manúiccúar nuksanolla bóliyoré, híbar fisé aró 10 zon, 15 zon manúic nuksanor mazé hissá loiyé. Ze manúiccúar nuksan óiye, híbar nuksaniré wapes aníbolla bóliyoré, fúañijja aijja mataiyoré, zibáye hosúri goijjé, híbaré nize baze dóriyoré sáza dibar kucíc gorónor mazé boóut manúic ókkolé hissá loiyé, ze manúic ókkol ehón mardar keisor mazé cámil ói giyé goi. Ze manúic ókkolé manúiccúare sáza diyoré zane mari félaiyé, hé manúiccún honó kanun foijjé dé héndilla manúic noó. Uggúa maincóre hondilla goríyoré hotá niyalai fare, e jinísor aham Rohingya ókkolóttu honó zana nái. E jinísoré maincé nize kanunoré átot mazé loiyoré zeén mone hoó héen maincóre zulum gorí manúic ibá ki basibó ki moribó, yíanor tuáñráttu zana nái dé hétolla bóliyoré uggúa insánoré háiwanor eddó nogoríbou dé, héndilla zulum ókkol goríyoré tuáñra zane mari félaiyó. Aijja uggúa maincór nuksanoré tuáñra wapes aní dibar kucíc goijjó dé báiyain, tuáñra hodún manúic nuksanor mazé foijjó. Hodún manúic nuksanor mazé foijjó. Ze manúiccúare tuáñra mari félaiyó foila cúrut mazé, híbar femili borbad ói giyé goi, híbar gura gura masum ókkol rasta rasta ói giyé goi, híbar bou rari ói giyé goi. Dusára namboror mazé ze manúiccúaye toziya diyoré manúiccúa mari félaiyóre ibár femiliré nuksan goijjó, fúañti fúañti tuáñr fúañti sáñt diyé dé manúic ókkol zedún asé, hítara tuáñr nuksanir mazé hissá loiyé dé, tuáñr nuksan óiye dé jinísoré wapes aní donor mazé tará ki kamiyab óiye náki tará borbad óiye? Tuáñr thiañ háñzi giyói dé yíanoré wapes loibálla tuñí e manúiccúare mari nofélaiyóre, tuñí kanuni hókumotor mazé gosái diyoré tuáñr thiañ foicá loibár entezaror mazé tuñí tákita. Aijja hé jinissán nogoríyoré E manúiccúare zulúm gorí mari félai, femili borbad gorí félaiyó. Ehón tuáñr femili borbad ói giyé goi. Tuáñr fúañrati zedún manúic ókkolé sáñt diyé, zedún maincé hissá loiyé, manúic iín beggúnoré nuksan iínor bodola ehón hone di zaibou? Ehón ze manúiccúare tuáñra mari félaiyó, manúic ibár mardhar keisor mazé 10 zon, 12 zon manúic ehón tuáñra keisor mazé bazi asó. Tuáñra ehón Malaysiar mazé basibár honó surot nái. Héndilla manúic uggúaye hosúri goijjé, bisarot matá de, hé manúic ókkolé Allar wasté héndilla bisaror mazé zaiyóre tuáñra insáf goríbolla kucíc nogoríyo ze honó decór mazé. Ze zendilla hosúri goríbou gorók, híbaré kanun asé dec yíanot, hókumot asé, zeéngorí faro héngorí tuáñra hókumotor hañsé diyoré tuáñrar ze hosúri goijjé, hé hosúror sáza dibar kucíc goríyo. Aijja Malaysiar mazé yó héndilla uggúa maincór nuksanoré wafes aníbolla bóliyoré 10 zon, 12 zon maincé rumor mazé miliyoré uggúa maincóre héndilla gorí sáza diyé, ze manúiccúare Malaysiat mari félaiyé. Tuáñra ekkán ekkán fotó dekíle taajjub ói zaibá goi, ekkán ekkán vidiyo dekíle tuáñra duniyar mazé monoré tuáñra buzái nofaribá. Héndilla gorí koumoré koume keéngorí zulúm gorí fare, bou edde zamai duní zonoré héndilla hálot iín filimor mazé dehá giyé dé, héndilla hálot ókkol aijja riyal histori Rohingya koumor manúic ókkolé Malaysiar mazé goríyoré deháiyo dé, ze jinísor hoibár honó cima nái. Ze hotáre hoibár honó maincóre biccác gorái fare dé héndilla hálot norakó. Ze manúiccúare héndilla gorí toziya diyé dé, fúañti kuñda banaiyé dé, héndilla gorí maincóre sáza di, alok gorí rum banai, alok gorí nizor femili góror mazé hókumot goródde, Malaysiar mazé asó dé Rohingya báiyain, héndilla manúic iínoré tuáñra kanunottú basi táki fare fán, tuáñra kucíc nogoríyo. Itaráre Malaysiar kanune zendilla sáza diya foré, héndilla sáza di fare fán, manúic iínoré tuáñra honíkka hefazot, hemayot goríbar kucíc nogoríyo. Ehón tuáñra beggún mardhar goijjó dé héndilla, kraim goijjó dé hosúr bon ókkol, tuáñraré maf gorá nozaibou. Hétolla aam Rohingya báiyain ze honó decót tákiyoré héndilla mamalar mazé, maramarir mazé, fozzator mazé ze honó báiyaindóre zodi zendilla dustó óiye dhahaibóu, dhahók, izzotor sáñte gom hotá loi juab diyoré tuáñra héndilla fozzatottú, kraimottú basi tákibar kucíc goríyo. Héndilla hozzon mili mili, héndilla decót hókumot gorór fán gorí, héndilla kanun salaiyoré manúic ókkolóre zane mari félodde héndilla hálot dahá zar. Hétolla Allaye zedún añára Rohingya koum dec bidecór mazé asé, ítara dec iínor kanunoré maniyoré tákibolla Allaye hár Rohingya báiyaindóre toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.